Vus vis udia, tut quels che vutan vender roba sur la Svizra, uras, tschiculatas ner maschinas per exaimpel, quels han uss in problem. Aschia er Remo, el è schef d'ina fabrica che fa maschinas. Pervi dalla crisa digl euro sa el buca pli exportar aschi bein las sias maschinas. Exportar aschia gini sch'in venda robas en otras tiaras. Remo ha quitos, perche el ha treis luvraints e sto mintga meins pagar ad els las pajas. Mo sch'el sa buca vender aschi bein, allura ha el er memia paucs raps per pagar las pajas. Vetier vegn anc ch'el drova ussa er buca pli aschi bler luvraints. El ha gia pli poca lavur. Remo studegia tge far. En sesez stuess el ussa relaschar in per da sias luvraints. Mo quai fa el buca bugen. El ha gia bugen da sias luvraints ed el sa che quels han forsa era ina famiglia che e drovan ina lavur, drovan ina paia per pagar ils tscheins per la tgea e damai er la vestgadira pils uffants. Mo er per el, il Remo, il schef, fussi buca bien, el perdess luvraints cun bler know-how, per luvraints che san sco tut funcziuna e san far la lavur. Perquai che Remo spera che la crisa seigi forsa in onn puspei passada, less el buca relaschar ils ses luvraints. Ussa gida il stadi. Il cusseglier federal Johann Schneider-Ammann ha ditg che Remo seigi introducer lavur curta. Lavur curta munta, ils luvraints da Remo ston buca pli luvrar entir gi ner san di tut star a tgea. Mo il bien vi dalla lavur curta, els survegnan tuttina la paia. Zwar buca l'entira, mobein ina granda part. A quai ei savens meglier che piarder di tut la lavur. Ils raps per la paia sto buca Remo alla firma pagar, lez hagian ins raps pli, perquai ch'el sa buca pli vender aschi bein egl exteriur, ils raps survegn el dil stadi. Lavur curta ei aschia ina buna chosa. Per Remo el piarda buca ses luvraints, a pils luvraints, perquai che els piardan buca la lavur. Cur che la crisa ei passada, san els puspei luvrar 100% da tut e bien. Cun la lavur curta ha il stadi gido da mantener plazzas da lavur.